batuknya. Oh, harus ditutup ya? Iya, perlu kita ketahui nih ya Dian. Jadi kalau batuk itu kita bisa memercikan ribuan bahkan jutaan partikel kuman yang dapat membahayakan orang sekitarnya juga. Itu dapat menularkan penyakit dan lain-lain. Jadi Dian kan belum tahu ya caranya untuk beretika batuk. Bara pengen ngajarin Dian nih caranya buat apa aja sih atau gimana aja sih etika batuk itu. Dian mau Bara ajarin nggak? Mau. Oke, ikutin ya. Ya. Ketika batuk, tutuplah hidung dan mulut menggunakan tisu. Tisu yang telah digunakan harus dibuang ke tempat sampah. Jika lupa membawa tisu, tutuplah hidung dan mulut menggunakan lengan atas baju. Jika batuk kian berlanjut, maka gunakanlah masker. Setelah melakukan etika batuk tadi, jangan lupa mencuci tangan, baik menggunakan sabun dan air mengalir maupun cairan berbasis alkohol. Setelah melakukan etika batuk tadi, sebaiknya untuk pencegahan gunakanlah masker ketika keluar rumah. Mengapa menggunakan masker itu sangat penting? Dian tahu nggak nih? Tahu. Kenapa tuh? Karena masker dapat menyaring debu dan kotoran. Iya, betul banget. Selain itu, masker juga bisa melindungi diri kita dari penyakit TB paru. Tuberkulosis merupakan suatu penyakit yang disebabkan oleh bakteri mikrotuberkulosis. TB, terutama TB paru, dapat menular melalui udara yang tercemar bakteri penderita TB saat batuk. Pastinya teman-teman juga udah pada pakai masker kan? Jangan bosan-bosan ya untuk pakai maskernya. Selain terhindar dari berbagai penyakit, pastinya bonus juga tambah cakep kalau pakai masker. Hihi. Nah, Dian udah paham kan sekarang etika batuk yang benar itu seperti apa? Ya, nanti lain kali kalau Dian batuk lagi harus diterapkan ya etika batuk itu supaya orang lain juga tidak dirugikan seperti itu dan supaya lebih enak juga didengar dan tidak merugikan orang lain. Terima kasih, semoga dapat bermanfaat ya.